Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. When I wait, I was not around. I were not around. I am not When I dey listen o. Ọ gha wa gbuẹ tu Destiny. Ọni na wẹ ne uwa wẹ zọrọ ti. Tubi. U ye khian ma ye a wẹ zaga. Nọ na gbe 530 years. Okay, mona listen o. My people, mona dey listen o of Esther for the comedy wey I do. Esther matter wey I talk. Mona dey listen, mona dey listen o. Eddie, my son, I send you. The next of my agenda here, Esther Talk Show. Ehen. Mona listen o. Esther Talk Show. I just say mona just come listen, mona see whether I insult am at all. Okay. Esther Talk Show. Ehen, Rita Bella, you dey when I do that video, part 7 for social media judges. What is wrong with you? Are you stupid? Nonsense. Ẹ o, lare o. Ẹ za mẹ ma zẹ gha ma wẹ wẹ ne u ghẹ ru zaga ghe zaga ma fit ruẹ. Ne u ghẹ tie ẹbọ nọ ọmwa, ne u ghẹ ro vbe ọmwa vbe social media. Mona dey listen o, wa ghẹ vbe avbe ignorant ye ne iran zuọ. Mose ni wẹ ma like ẹre vberriọ. Rhunmwuda ne ima na gha ma wẹ wu Mose gbe ẹwẹ na ladian every time. Dẹghẹ ne u ya le evbare ne ọ te ima vbae. Are you stupid? Emwi ne ọ ma rhuan. Una hear am? Emwi ne ọ ma rhuan. Mona dey listen o. Wa danmwehọ o, continue. Mẹ ma tama uwẹ ne uwẹ ghẹ ghi ladian vberriọ ne dudu a talọ. Now, ugbẹn eso, u gha gu emwa ni ma gu uwẹ gbinna, u gha gu iran gbinna vbe social media. Ọni ma vbe di ima vbọ, wẹ i wa mu emwi ọkpa nẹ vbe social media, wẹ ghi mu ye otọ, a i gha ghẹ ne u mu ye otọ, u mu ye otọ, uwẹ 530 years te ọ wa gba. Unu mwẹ ne ọ ya biẹ uwẹ rhan mwẹ otọ, wẹ i miẹn ọmwa ne ọ gbe 530 years dẹ. Tubi, u ye khian ma ye a wẹ zaga. Ne ọ na gbe 530 years u ke do mu ye otọ. Ẹn. U gha gu iran vẹn, igbinna gha dee, dẹghẹ ne uwẹ ya le evbare ne ọ te ima vba. Ẹn. Rhunmwuda wẹ wa mu zegbe, ẹwẹ na do a showcase, a wẹ ni nọ ye vbene zughuzugu khian yan lẹga. Ubẹghe, rhunmwuda uwẹ mose egbe, ẹwẹ na do a showcase egbe uwẹ vbe social media. Mona dey listen o. Una dey see am now o. Then wẹ do a showcase vbe social media. Iran gha ru iran do a tie ẹbọ nu, avbe boys ni ma gba na ne rere iran rre owa. Avbe boys ni ma gba na ne rere iran rre owa. A danmwehọ o, avbe boys ni ma gba na ne rere iran rre owa. Avbe boys ni ẹwunyẹn ẹwunyẹn ni, iran do ladian vbe live video, iran do a fi ukpẹ guẹ. Iran do ladian vbe live video, iran do a fi ukpẹ guẹ. Mona dey listen o. Ẹn. Iran do a tie wẹ kpe uwe ne ọ wia. For what simple reason? Iran do a tie wẹ kpe uwe ne ọ wia. I ma wẹ imẹ tobọ mwẹ ta nian o, wẹ imẹ wẹ kpe uwe he wia o. Iran do a tie wẹ kpe uwe ne ọ wia. Wa danmwehọ o. Ẹdẹ gbe wẹ zaga o. I ka rhie warning nuẹn vbe Ẹdo, is a warning o. Ọnọna na ni ya sentence nuẹn. I hereby suspend Esther Omogiade TV show, 2 weeks suspension. After 2 weeks, wẹ de te I dẹgbe suẹn video na ru. Ubẹghe o. Wa si aga. I suspend you, dẹgbe de. You hear me? Do you hear me? Wa bẹghe. Ẹdọvbe. Don't insult people who did not insult you on social media again. Wa bẹghe o. Emwi ne ọ ma rhuan. Ubẹghe, emwi ne ọ ma rhuan. Wa bẹghe ẹbọ ni tie nẹ o. Emwi ne ọ ma khian rhuan. Unu vbene ovbi obo rrie ohun, wẹ a wa ghe unu ẹzọ, I wa rhie Mary Kay ni iran rhie la ni, ọ i wa wiẹn wiẹn yọ ne wiẹn wiẹn wiẹn, ya ghẹ de wẹn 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 wẹn, ẹghẹ ni ọ ga ya tie o, emwa i ye uhunmwu khiẹ. Akpawẹ Nigeria nọ, ẹzẹ ẹzẹ yi ighẹ ọ ga ya dẹ e makeup. E paint ghi ghan vbe ẹki rhunmwuda Esther. Wa danmwehọ. Esther. Na joko. Avbe na ghi vbọ. Ọni fo, ọ fo nẹ evba. Eni wẹ, a te wa danmwehọ ẹre nian. Wa bẹghe ẹre wẹ, I ma tie ẹbọ nẹ nian, I ma tie ne owa ẹre, I ma tie ne erha, I ma tie ne iye, I ma vbe tie ne ivbi ẹre, I ma tie ne ẹgbẹe ẹre rhọkpa. I ma vbe tie ẹbọ nian, wa bẹghe erhunmwu ne I gha na nẹ, emwi ne ọ ma rhuan, ivba bọla, eghian ruẹ ya egbe a, wa bẹghe emwi ne ọ sunu vba, wa miẹn ọnrẹn, wa ghọghọ Esther o. Mona si Esther o. Mona dey see Esther with her husband o. Wa ghọghọ Esther vbe owa ẹre. Ignorant ma vbe agbọn. Wẹ Frank Victor nẹ o. Erriọ vbe ya wẹ Frank Victor nẹ. Ọ i vbe wẹ, wa gbe o. Ivie ne ivie mwẹ emwi nọ vbe social media. Okay, ivie ne ivie vbe nu wẹ nu vbe live video. Ọ i vbe ki wẹ nu because uwo uwa. Wẹ wẹ na ti tie ẹbọ nẹ, ya wẹ joke. I need a joke because ọmọ enu go ta ma, ọ yẹ mẹ respect. Ọ yẹ ka mẹ so mẹ kpuru nọ sugbe wu ma le ra mẹ vbe owa. Nọ na wẹ dẹghe wẹ ya. Mẹ wẹ live video, emwa ni vbe live video ma kue ni. Mẹ nọ wẹ live video vbe Facebook, wa si ne wa. Ọ ma zuọ. Bleach, bleach, bleach. Ọ sẹ bleach, bleach, bleach. 6 months, winna, wo aba gbọn, wa zuọ, ni wo tu we comedy, comedy na, ya ga no ta yo, wa ya bleach, ya. Eya file ye ba no, my teacher, very lazy person. Aga na viẹ, na viẹ, iwo wa nọ rọ, mẹ, uwẹ sọ mẹ mu aga ne ebo mu fua, ukpo ra mu iwo wa. Ni ma mu fua ebo mu. Aga ni ma mu fua vbe ẹdẹrọ, ni ẹ te ebo mu. Ebo mu ebo aga fo. Ugo ya gualọ iwinna, wọn ya gualọ iwinna. Ya gualọ iwinna la wowo la ọ, because enu wẹ ya bleach ni, time nu wẹ spend ye bleach ni Ugo. Ya na renew energy. Ayo bleach vba ni. Na ni kpa gbọ egbe ẹdẹ, wo ho ava ni. Wo gha wẹ bi wẹ, wo wẹ mẹ bi wẹ, wo ho ama. Wẹ shop yẹn nẹ, ọ na rhie nene woman lẹ nọ, na gualọ okhuo nọ rhie ebe nẹ. 6 months on ẹ, 6 months on ẹ. Ọvbokhan Ugo ebe nẹ, iran wa rua o nọ, iran wa rua o. Ọvbokhan ya ti de ebe nẹ. Ọvbokhan ya rua o nọ. Because ọmọ ni ya de. Wa bẹghe ẹre o, ọna ọmwa ne imẹ ma tie ẹbọ na owa ẹre o, ne ọ tie ne ọvbokhan imẹ na. Ọna ọmwa ne imẹ ma tie ẹbọ ne ovbi ẹre, ne ọ tie ẹbọ ne ovbi imẹ. E Frank wẹ, e comedy nọ ya wẹ ọvbokhan rẹ. Ọ wẹ ikhuo ya nọ do a lele wẹ nene drama, wẹ tọ wẹ iran. Wa la wo wo, wa ni ya gie ọvbokhan uwa ya lele Ugo ya wẹ ọvbokhan rẹ. Anyway, wa. A replay is, I just want to know, tell you people, you guys, where on this social media, ignorance bun gbe vbọ. Avbe ignorant, emwa ni mwẹ ẹwaẹn, iran bun gbe. Avbe emwa ni ma ye school. Avbe ọzuọ ni ma, as in, avbe mannerless people. Ima vbene a ya ta ẹre. Ọzuọ bun gbe vbọ. Ma understand. Anyway, iwinna Esther ma mu imẹ, ẹ vbe ibiẹka gie ẹre ni khin. Ọ gha owa ẹre ne ọ wẹ erha irẹn khian gbe, erha irẹn khian mu, erriọ Joseph gbe Josiah, erriọ nọkpa, erriọ nọkpa. You small na, wa na gie, wa ni gie ẹghẹ na. Nene ọghe Eddie Murphy ne uwa vbe a kha ban, uwa rua ru ẹghẹ ne Eddie Murphy na viọ iguẹ ye otọ. Ọ na viọ iguẹ ye otọ, viọ iguẹ ye otọ, ọ na hinmwian mwẹ wẹ ne I la ọnii ghẹ gue. Agbe, a yin ehọ na yin uwa ehọ a vbe ẹghẹ ni, agbe ehọ na gbe uwa. Eddie Murphy kpolẹ lele otọ, abi ọ ma tama uwa, ibolẹ a rua. Eke ya ne ọ si mwẹ lele, iran ya fẹfẹfẹ, iran ya ẹre fua, iran khu ẹre rhurhua. Ibolẹ Eddie Murphy a rua, but iwinna ọnii ma mu imẹ, iwinna rhọkpa vbene na ne uwa do na ma mu imẹ. You know what I'm trying to do, the reason why I'm doing these things that way, I just want to make you all, ne uwa settle avbe igbinna na, ne uwa na bẹghe egbe ne uwa gbinna na, ne uwa ya dey one side, ne uwa dey ese. Ọ yi mẹ ru eni na wẹ, okay, let me be doing all those whatever, whatever. And I want to be making my people ni rre owa na vbe miẹn wẹ, iran vbe mwẹ vbene iran ya dee, iran vbe a ghọghọ, iran vbe a watch mwẹ, iran a giẹ, they will be laugh, you know, iran, they will be laughing, iran a giẹ, iran a ghọghọ. Ivbi a ye iran vbe ogiẹ, ivbi a ye iran ghọghọ. That is the reason why I'm doing all these things. Ẹ ne uwa na mu sadness ye emwa nẹ, e sadness ye vbe gue vbe uwu owa. Emwi ya ne uwa vbe social media, they are all noises. Ẹ ọzuọ wa khin nian. The very day you become a social media presenter, ọzuọ ghu khin, ọzuọ wa ya khin na. You understand? Do wẹ zuọ, wẹ ọ zuọ vbene, do wa zuọ, wa ne ma zuọ. Vbene Eddie Murphy sef. Eddie Murphy sef. A ye Eddie Murphy vbe wẹ comedy. Eddie Murphy ma fi agbọn otọ, ma rre ovbi ọmwa ne ọ ya wẹ comedy. Even sef, apart from Eddie Murphy, emwa ni ma sẹ owa. Ni ma sẹ owa. A ye iran wẹ comedy, iran ye de ese. Ẹn na, yes na, Rita. Iran ye vbe de ese. Ẹ wẹ. Ẹhẹn. Just imagine, ọdọ vbe amwẹ, unu gba wa miẹn mẹ a wẹ live video, ọvbokhan mwẹ a guan yọ, or a girlfriend mẹ a guan ye uwẹ. Unu gba wa miẹn mẹ a wẹ video, a girlfriend mẹ a guan yọ, or ọvbokhan mwẹ a guan yọ. Mona listen. Ani, ni rọ wọdọ ni rọ. Eni ya ya mẹ ya rhie gẹ. Nene okpia will continue talking. Iye, wẹ mọ khuo vbe owa. Ọmọ ọnọna ne ọmwa agbọn na, ne ọ ya ọmwa ne ọ khuọnmwi na. Iran ya ọmwa ne ọ khuọnmwi na. Imagine, okpia, ọ guan na, okpia. Ọ zẹ bleach, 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 bleach. Wa bẹghe, okpia. Wa Obẹghe iran. Imagine. Because ẹwaẹn rrọọ, you people have lost the sense of reasons. Wa mwẹ ẹwaẹn. You understand? Wa believe wẹ wa guọghọ egbe uwa, wa zuọ vbe social media, tie ẹbọ ne egbe uwa, rhovbiẹ egbe uwa, gu egbe uwa guan vbe social media, guan ne iran vbe social media. Wa believe wẹ you guys are doing the right thing. Uwa ya zua. I gha ọmwa dan ban nian, vbene uwẹ tie ẹbọ mẹ nọ, u tie ẹbọ ne ivbi mwẹ nian, u tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ, u tie ẹbọ ne erha mwẹ, u tie ẹbọ ne iye mwẹ, vbene imẹ ma na ka tie ne uwẹ. I gha gele ọmwa dan ne ọ ma wẹ I ma like ruẹ ban, or maybe whatever ban na. You understand? I gele follow up lele uwẹ vbọ. You understand? Ne imẹ wẹ ke wẹ video mwa na si na, wa miẹn vbe I tie ẹbọ nẹ nian, vbe I reply ẹbọ ni nẹ werriegbe. Ẹo, I ma tie ẹbọ nẹ werriegbe. Because a ma koko mwẹ vberriọ, a ma train mwẹ vberriọ. You understand? Husband and wife cannot be fooling themselves at the same time. One supposed to be fooling himself or herself. You understand? A live video presenter, fine. I can easily say I am the one fooling myself on live video, not my wife. Ọvbokhan mwẹ vbe a gha vbe a live video presenter ban, I can easily say, okay, my wife can be fooling herself on live video, then make it down. Ẹni ma eva gba fool egbe ima vbe social media at the same time. You understand? A man who cannot control two people when two people are fighting each other is a stupid man. But my dear, I am not here to insult you, Jerry or whatever, Jerry Omogiade abi Jerry whatever, Owene Esther, no. Ẹbọ ya ne u tie mẹ, wa fian ma rrọọ, I tie nuẹn werriegbe. But you are still a boy. Ovbi ọkhan kherhe khin, you are a small boy. U ye twin. You too small. You small. U kherhe, but no. Mẹ ọ wẹ ẹmwẹ na. I find trouble. Wa do ghe message ne imẹ give nian. I wẹ avbe boys ni ni ma gba ni ne rhirhi iran rre owa ni ni zuọ ni avbe ọmwẹmwẹ ni, ne iran na gbe ẹre vbe agbọn. Iran do ladian, iran do gha ye unu iran kpa miss kan ku Esther wẹẹ, erriọ Esther mwẹ kpe uwe ne ọ wia. I ma kha wẹ imẹ ne ugo, ọ ta direct nian wẹẹ, u Esther wia, wa bẹghe ekẹn ne ẹbọ na gbe ọmwa kpa. Ne I vbe abọ fi ẹkun lele avbe boys ni, avbe girls ni, avbe presenter ni vbe agbọn. Erriọ I khare o. Wa miẹn eban nian, wa danmwehọ eban, ne I vbe abọ fi ẹkun lele avbe members ni vbe agbọn. Vbe ọghe uwẹ ne Esther ne ọ rrọọ la wo, wo ghẹ ghi gu ọmwa gbinna, ghi wẹ social media lahọ. Wa bẹghe nẹ nian. But because of the ignorantic ne ọ worry irẹn vbe ọdọ ẹre, iran na ladian gha tie ẹbọ ne imẹ nian, rhunmwuda ne a wẹ iran a guan sẹ. Okay, now, for throughout the video na ne iran ghi ru na nian, ne iran ya bully mẹ na nian, rhọkpa rhọkpa rrọọ ne ọ make sense na. Because throughout that message ne imẹ give, ne imẹ na tie ẹbọ ne Esther, ẹrọ, I did not insult Esther for one bit vbe video ni. Erhuẹn na nẹ, emwi ne ọ ma rhuan wẹ a. Ivbi abọ fi ẹkun lele avbe oghian ghẹ uwẹ a, wa bẹghe, I ma rre ovbi Esther for one bit. But Esther vbe owa na ladian nẹ na rre ovbi ẹre. Why? Because they are ignorant. Ẹrọ ẹwaẹn, ẹrọ wa hẹn Ẹdo, wa ivbi Ẹdo, u gha re Ẹdo, u gha rẹn wẹ e video ni ru ni, I ma tie ẹbọ nuẹn. You understand? So, my lovely brother, ukiọkiọgbe. You understand? Ukiọkiọgbe, my dear. As for me, Ugo, eh? If my wife dey do live video, 3 o'clock for night, my wife no fit dey live video. Lie, lie. Dem no born am reach like that. You hear me? My wife no fit come out for live video three times a day. A ma biẹ ẹsẹ vberriọ. My dear, you are small. Ibiẹka wa hin. Ọnii ọse ne I na sẹ uwa ẹre, I wa ye uwa gbe ogie ẹkẹkan. I just dey use una dey laugh for nothing. Una too small. Erriọ a tie ẹbọ ne ọvbokhan, a tie ẹbọ ne ọvbokhan, a tie ẹbọ ne ọvbokhan. Ẹrọ vbe na ne ọvbokhan ghi tie ẹbọ na ro wa, e tie ẹbọ ne ọvbokhan iran ghi vbo. Ọvbokhan imẹ ne uwẹ tie ẹbọ na na vbo, wẹ miẹn vbe imẹ tie ẹbọ ne ọvbokhan uwẹ a? A tie ẹbọ ne ọvbokhan. My dear, una wa kan mwa gbe. I will continue using you guys. I ya ye uwa wẹ comedy, ọkhọn ne uwa sun uwu ne uwa wurria. And Esther threaten emwi ọkpa ban. Uwẹ wa gualọ ọmwa ne ọ họn owa iye mwẹ, ya wa gie owa iye mwẹ ma ruẹn. Iyo ne u ya ye police ne uwẹ mwẹ vbe Abuja ni, ne u ya arrest iye mwẹ vbe owa. U ma na ẹtin ruẹ, irẹn wu Esther. If you no do am, I know say you no be Esther. Wẹ miẹn emwi. Wẹ miẹn, mẹ ye police, ma ye ẹgbẹ ima sef, ma ye police arrest ọmwa. Ẹo, ọmwa ni ma ghi rẹn ne ẹghẹ ọtuẹn ghi nọ, ọse ruẹ ghi nọ, a wa ghe obobọ a ya mu, a wa ye obobọ mu a nọ, a mẹ a vbe mu ye Facebook khẹ ruẹ. No try am o. E get wetin dem dey try. Understand? But as you can see, I am a lovely somebody. Ọmwa ne ọ love agbọn ya khin. Ekene peace a na rre ya fẹfẹfẹ, I ma gualọ. Vbene imẹ ye, I ọse ọmwa rhọkpa vbe social media. You understand? Erriọ Eddie Murphy gha vbole mwẹ. Erriọ ne ọ wẹ iran tie, evba wẹ iran tie nene boy, erriọ ni gha bulu mwẹ wẹ ihoha mwẹ rre. Ọ ma make sense. Emwa ni vbe watch wẹ vbe u vbe tae, vbe uwẹ guan, iran vbe hẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta ma make sense. It doesn't make sense. It's not what an advice. That is not presenting. We call it bullying. You understand? Imagine, wa gu mwẹ dẹgbe play ne uwa once and for all. One more time, I mean, sorry. Wa gu mwẹ dẹgbe play ne uwa one more time. Ne imẹ na end the video ghẹ, the video na, so that I can end the video. Una listen. This one na their own. Una see my own. Una listen o. Ẹ o, lare o, Eddie Murphy. Ọmwa ma mu ọriri ma gbe guọ. Ya wẹ ghi mu ye otọ, a i gha ghẹ nu. Wa na gbe Captain Osaguẹn nia, for what simple reason? I ka dẹlẹ ima ya dẹ. Gbaiga, vbene uwẹ khian ma ẹzẹ ni ọ Gbaiga. Avbe boys ni ma gba na nẹ rre. Okay, now, the next of my agenda here. Una listen o. Ẹhẹn, wẹ wa gu ẹrinmwi guan. Ah, kua mu ẹyọ tuẹn tuẹn. The next of my agenda here, Esther Talk Show. Okay. Una dey listen o. Esther Talk Show. Okay. Esther Talk Show. Lare o, Esther. A gu wẹ guan. What is wrong with you? Are you stupid? Nonsense. Ẹ o, lare o. Ẹ, Zame ma zẹ gha ma wẹ wẹ ne u ghẹ ru saga ghe saga ma fit ruẹ. Ne u ghẹ tie ẹbọ nọ vba, ne u ghẹ rhovbiẹ ọmwa vbe social media. Ẹ, vbene uwẹ ye mose ni, wẹ ma like ẹre vberriọ. Rhunmwuda ne ima na gha ma wẹ wu mose gbe, wẹ na ladian every time. Dẹghẹ ne u ya le evbare ne ọ te ima vba. Are you stupid? Emwi ne ọ ma rhuan. Una ye erhan, emwi ne ọ ma rhuan. Mẹ ma dẹ mu uwẹ ne uwẹ ghẹ ghi ladian vberriọ ne dudu a talọ. Now, ugbẹn eso, u gha gu emwa ni ma gu uwẹ gbinna, u gha gu iran gbinna vbe social media. Ọnii ma vbe di ima vbọ, wẹ i wa mu emwi ọkpa nẹ vbe social media, wẹ ghi mu ye otọ, a i gha khẹ ne u mu ye otọ, u mu ye otọ, uwẹ 530 years te ọ wa gba. Unu mwẹ ne a ya biẹ uwẹ rhan mwẹ otọ, wẹ i miẹn ọmwa ne ọ gbe 530 years dẹ. Zubi, u ye khian ma ye aro saga. Ne ọ na gbe 530 years u ke do mu ye otọ. Ẹn. U gha gu iran vẹn, igbinna gha dee, dẹghẹ ne uwẹ ya le evbare ne ọ te ima vba. Ẹn. Rhunmwuda wẹ wa mose egbe, ẹ wẹ na do a showcase, a wẹ ni nọ ye vbene zughuzugu khian yan lẹga. Then wẹ do a showcase vbe social media. Iran gha ru iran do a tie ẹbọ nu, avbe boys ni ma gba na nẹ rre iran rre owa. Avbe boys ni ẹwunyin ẹwunyin ni, iran do ladian vbe live video, iran do a fi ukpẹ guẹ. Ẹn. Iran do a die wẹ gbe uwe ne ọ wia. For what simple reason? Ẹ de gbe vbe saga o. A tu bẹghe ẹre. Ika, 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 wa ika de wọn ni. Wa bẹghe ẹre. Ẹ i mẹ ne ugo, ọ ta direct nian wẹ, Esther Ikpowẹ wẹ wia. Ẹ o. Avbe boys ni ma gba ni nẹ rre iran rre owa vbe social media do a kha wẹ, Ikpowẹ wẹ vbe wia. Avbe boys ni ma sẹ one quarter wẹ. Wa bẹghe, avbe boys ni ma sẹ one quarter wẹ, iran do a kha wẹ Ikpowẹ wẹ wia. Ne rre iran ma gba, wa bẹghe ẹre o. Continue. Vbe do zẹ wọn ni o, ọnọna na ni ya sentence ni wẹ. I hereby suspend Esther Omogiade TV show, 2 weeks suspension. After 2 weeks, we dey till the gbe video na. Wa siaga, I suspend you, de gbe de. You hear me? Do you hear me? Edobe, don't insult people who did not insult you on social media again. Stupid. Emwi ne ọ ma rhuan. Una ye erhan. Ọ unu vbene ovbi obo rrie ohun. Emwi ne ọ ma rhuan. Wẹ a wa gu ẹzọ, I wa rhie Mary Kay ni iran rhie la ni. Ọ i wa wiẹn wiẹn yọ ne wiẹn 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 yọ ghẹ de wẹn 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 wẹn. Ẹghẹ ni ọ ga ya tie o. Emwa i ye uhunmwu khiẹ. Akpawẹ Nigeria nọ, ẹzẹ ẹzẹ yi ighẹ ọ ga ya dẹ e makeup, e paint ghi ghan vbe ẹki rhunmwuda ẹza. Rẹn ẹza. Avbe na khin vbọ? Wa bẹghe. Avbe na khin. Ebian ka, ka. A te wa bẹghe ẹre nian o. Una see am. Una dey listen o. Wa danmwehọ o. Wa ghọghọ Esther. Una listen o. Wa ghọghọ Esther vbe aro wa ẹre. Ivba bọ a la wẹ gbogbo, ọ la wẹ gbogbo ta. Then the most thing no ke no fi wẹ fọ wa vbe ẹdẹrriọ. Udu a sọ wa na do a ni ma ma do gu wẹ gbinna. A na gu wẹ gbinna, a lele wẹ share video ne uwu wa wa. Ẹzẹ yọ, enoke na gbe obọ gbe ọwẹ. Ẹne ne oke wẹ, ẹ wẹ ya mu yan, ọna ni vbe abọ la wẹ la nene ne oke. Iran na vbe miẹn 50 euro vbe ba ẹre. Iran illuminate ẹre nẹ. U wẹ lele ẹvbo khian, ọmọ na mwẹ 6 months iwinna, mẹ ye 3 months ya winna nẹ vbe ẹvbo na. Imẹ ke Nigeria rẹ, a si zẹ bi mẹ, vbene ogun gbelu wa sẹ, wa na si, iran na mu oghe ma mwẹ wẹ ni wẹ, ọwọ na, a na si zẹ mẹ be. But mi rre 3 months ya winna for 1 year and 3 years. 1 month and 3 months. Anybody, 1 year, 3 months. You go bleach. A rhie 1 year nuẹn, wa rhie 6 months nuẹn, wa zu. Ọ bleach, bleach, bleach. Mọ tie bọ nọ, imẹ de nu wẹ, mẹ ma, mẹ yọ imẹ wẹ. You go bleach, bleach. Ọmọ na ghi gbe vbe ẹdẹ nọ ni vbe iran tie ẹre Frank Victor, I Peter Azan. Ọ na ya mu Ayelala. Ugo, wa gu ya mu Ayelala. Ayelala ni ọ ma gbe uwẹ nẹ ni. Erriọ vbe ya we Frank Victor ẹmwẹ o. Erriọ vbe ya we Frank Victor ẹmwẹ. Ọ i vbe we Frank Victor ẹmwẹ ne ọ ni ghi gbe hands down, ọ na gha go. Uwẹ joke, ọni eni ẹ ta vbe ẹdẹ nọ, ọni e joke. Ọwọ kpu iye ẹn wia. Ọni e joke. But you see where she was insulting, he was insulting my mother. Discharge and acquitted. Ivie ne Ivie mwẹ emwi nọ vbe social media na. Okay, Ivie ne Ivie vbe nu wẹ nu vbe live video. Ọ i vbe ki wẹ nu because uwo uwa. Wẹ wẹ na te tie bọ na ya wo joke. Ime tie bọ na joke. Na ni dey joke. Because emwi ne u go ta ma, ọ i mwẹ respect. Ọ khian ka ma, mẹ so, mẹ kpuru nọ sugbe wu ma le ra mẹ vbe owa. Nọ wẹ dẹghe ne uwẹ ya. Mẹ wẹ live video, emwa ni vbe live video ma gue ni. Wa bọ la wẹ gbogbo. Mẹ nọ wẹ live video vbe Facebook, wa si ne wa. Wa bọ la wẹ gbe. Wa o. Ọ ma zuọ. Wa bu wẹ, wẹ mẹ je wẹ ra push and start. Bleach, bleach, bleach. Wẹ 6 months. Ọ sẹ bleach, bleach, bleach. 6 months, u winna, u ho a gbọn, wa zuọ, wa ni wẹ tu wẹ. Emwẹ mwẹ gha rrie ebe gie family, ẹ ma work. E family eva gba mwẹ mwẹ vbe owa ọkpa, ẹ ma sha. Anyway sha, vbe ma vberriọ, wa, ọ fit. Ọ keke ne ọ ye vberriọ ni. Irresponsible cannot be with irresponsible. Irresponsible cannot be with responsible. Irresponsible with responsible, ọ gba khian. Ọ work, ọ ma vberriọ, ọ ma vberriọ, ọ vbe work, ọ ma. So wa bẹghe nia, una see the different wey dey. Emwi ne avbe zuọ na tie ẹbọ ne imẹ ba na, emwa ne imẹ na erhunmwu na, ọ ghi mu ẹbọ gbe imẹ na, vbene iran ghi zuọ sẹ, because they wan notice me. Ọ khian vbe do ta ẹmwẹ ọkpa, ọ vbe ta ẹmwẹ ọkpa ban wẹ, vbene imẹ ru social media sẹ, ya i deghẹ eke vbọ, vbene I ru social media sẹ, I ma miẹn emwi rhọkpa or whatever, or those kind stuff, or all those kind many things. See, my dear, ọna i feed mwẹ. I don't do this social media to feed. The social media na, ọ rhie evbare gie uwa ne ọ ye uwa zuọ vbe live video. Ne a na miẹn wẹ from year to year, ẹmwẹ ne uwa ta rhọkpa ne ọ make sense rrọọ, gberra te uwa do rhovbiẹ ọmwa, uwa do bully ọmwa. Wẹ dọ na rhie evbare ne uwa. If this one na dey bring food for una, na dey give una food, it's okay. Wa understand? Dọ nọ na ọ rhie evbare ne uwa. At least, wa vbe ye ẹwaẹn vbe ruẹ. Ẹhẹn. Facebook or YouTube ma na rhie ne uwa nẹ, wa re. Ẹhẹn. But for me, Ugo, right from ne imẹ ya suẹn na emwi, I don't depend on this. I don't depend on live video money. I don't depend on social media money. I don't depend on monetization. Ẹo, emwi ne obọ mwẹ na gbe, ẹre unu mwẹ hẹ. You understand? I koko ẹ, u koko mwẹ. You don't know how I get my money, I don't know how you get your money. So, wa rẹn vbene uwa ru wa re. As soon as wẹ uwu ukpọn, a miẹn ukpọn rhọkpa rre ẹkun mwẹ or whatever. As soon as wẹ ẹ i te mẹ, mẹ ma rre do momo uwẹ ukpọn yọ. I ma rre do momo uwẹ ukpọn yọ, Abọbi. Ọkhọe ne ọ sọn ukpọn i yọ, so far, u sẹ sẹ ọkhọkhọ ne ọ ya sell ikpa ni mo re, I can never come meet you to beg you for anything. Because you are still small. Ọmwa ne ọ mature, ẹ i ru emwi ne uwẹ ru na. Emwa ne agbọn ma sẹ uwẹ, ne ọ vbe ma sẹ ruẹ, a ye iran ru comedy. Everywhere go dey calm, everywhere go dey well. A ye vbe a tie ẹbọ ne iran sef vbe comedy show. Ne agbọn ma sẹ uwẹ, ọnii sẹ ne I khian na da mwẹ egbe vbe emwi hia ne u gha ne u talọ ban wa vbe ọvbokhan. You understand? But the stupidity of uwa eva na, my wife cannot do it. You understand? My wife, ẹ i te do tota ke mwẹ. Ọ do deba mwẹ a talọ ye live video. The stupidity ni khin na, uwa zuọ na, ezuọ ni khin nian. Rhunmwuda 1 euro 50 cent, rhunmwuda 20 cent ne uwa miẹn evba. Mad people everywhere. Make una go find better thing dey do with una platform. Make una go find better thing dey do with una social media or whatever. Make una stop to dey bully people. You all are all disgracing yourself on social media. Uwa ya disgrace egbe uwa. Ẹmwẹ agbọn ẹrọ ne uwa tama gberra gberra gbe iye. Ogun khian gberra ọna, ogun gbe iye ọna, ogun gbe ọna, ogun gbe ọtiẹn ọna, ogun gbe nọkpa, ogun gbe ovbi ọna, uwa ya hẹn vbe social media. You people should go and look for better thing to do on social media. If you want people to notice you, go and look for better thing to do. You understand? Stop insulting people. Stop bullying people. Stop fighting people who don't fight you. Wa ya gualọ emwi agbọn aro. Wa rhọkpa ẹmwẹ ẹwaẹn, ẹwaẹn rrọọ, ẹwaẹn ibiẹka gu uwa. Rhunmwuda uwa, emọ ne uwa biẹlẹ rhunmwuda ezuọ ne uwa zuọ vbe live video, ọmwa vbe gha tie ẹbọ mu ẹbọ gbe ivbi uwa. Ekhue mu uwa, uwa hoho a. Avbe ubuzu ne ọ buzu a wa khin. Osanobua gie orukhọ ni ru lọghọ ovbi mwẹ. Ọghe boy ni nẹ, emwi ne ọ sẹ ne I na mu ẹbọ gbe boy ni. Ma vbe ọ vbe gbe vbọ, ọ ma tie ẹbọ mẹ, ọ ma face mwẹ, ọ na tie ẹbọ ne ovbi mwẹ, ọmọ ne imẹ biẹ, vbene imẹ ma na ka tie ne irẹn, ẹ i na mu ẹbọ gbe. The reason why ne I na mu ẹbọ gbe ni khin, ne I ya khama wẹ de irẹn ye ẹmwẹ ọmọ gu ọmwa ku, mẹ ye ẹmwẹ ọmọ gu ọmwa ku. So do uwa ni zuọ vbe social media, do uwa ye ẹmwẹ ọmọ gu ọmwa ku, mẹ ya gu ọmwa ku. You understand me? Wẹ ọ love ọvbokhan wẹ sẹ, ee, ọ gha tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ, ọmwa ni wa wẹ nọkpa, wa wẹ nọkpa. Abobi, you are still a learner, you are still a boy. You understand? If I were you, ọvbokhan imẹ te iran zuọ vbe social media vbene ọvbokhan uwẹ zuọ na. You understand? My woman cannot come out on social. Honestly, ne uwa rhọkpa ma na họn, ne uwa na miẹn, hey, they no dey see Ugo wife for social media. You fine pass my wife, you reach my wife. Hey, they no dey see Ugo wife for social media. No dey see. Even my girlfriend, u ma Moses, sorry. I say, you no dey see Ugo wife, this one and this one, they say, hey, this and that. Abobi, you no fit see my wife rhunmwuda ẹ zuọ vbe social media. Ẹ zuọ vbe live video. You hear me? Ọvbokhan mwẹ zuọ vbe live video. Is a very responsible woman. Ovbi ẹre ọre ko wọ ọghẹ khian. Ẹmwẹ ẹghẹ ne a ya zuọ vbe live video, ọnii ọ sẹ ne uwa ma na họn ẹn. You hear? So, ma vbe ọvbokhan mwẹ te gba do a zuọ at the same time vbene uwa zuọ na. Una hear? So go and look for better thing to do with your platform. Ẹ a gberra gbe iye. Ee, go gbe Ugo, a wa bu Ugo wa, Ugo a gbe o, Ugo a wẹ nọkpa. Ee, does it make sense to you? Ọ make sense nu? Ma make sense, my dear. People wey even watch am, wey dey clap for you sef, dem know say e no make sense for wetin you dey talk. Iran rẹn wẹ ọzuọ khin. A do ladian live video, a do a tie gberra gbe, ya tie ẹbọ ne egbe, agbọn ya tie ẹbọ ne egbe ọmwa. Wa ghẹ zẹ tie ẹbọ, egbe wọ wa. Akhuẹ, I vbe ru social media judgment, I vbe judge ruẹ. U miẹn emwi ru, iye mẹ ne uwẹ wu wẹ arrest ni, mẹ unu ya arrest iye mẹ, vbene uwẹ ma na tin arrest iye mẹ. I want you to arrest my mother, Abuja ne uwẹ wu wẹ wa hẹn ni. I ho ne u ya arrest iye mwẹ vbe Abuja, I ho ne u mu iye mwẹ gha rrie Abuja, ne iye mwẹ ma ye Abuja dẹ, I ho ne iye mwẹ vbe ya ye owẹ kan Abuja ni, ne u mu iye mwẹ gha rrie evba. Mẹ ọta, I swear, I ma na ruẹ, wẹ vbe ogun khian gberra mwẹ. U gha mu ọkpa vbe ọghomwẹ, I gbe isẹn suẹ vbe ọghuẹ. U gha mu eva vbe ọghomwẹ, I gbe 10 suẹ vbe ọghuẹ. Mẹ, I mwẹ heart of forgiveness. Mẹ zuọ vbe live video vbene uwa zuọ na. Ogun gbele khian. I wẹ ne I wegbe ne ivbi a ye uwa ya giẹ, ne ivbi a ye uwa vbe mu mo giẹ, ne iran ye uwa vbe catch cruise, ne iran ye uwa mu mo giẹ, since wa ma ru ne uwa rẹn wẹ. Wa ho, wa do ladian, wa do a ya mwẹ ye unu, do a ya mwẹ talọ. Are you mad? Make una take am, make una take time o. Everybody dey their own. Everybody know how they take dey do their social media style. You can never see me on social media, I will be insulting people. Una wey sabi insult people, dey insult wife, insult children, insult mama, insult papa. Abeg, make una dey una lane. You understand? I go dey suffer from here, I go dey suffer dey use una dey cast cruise. Una hear? You hear me? I go suffer dey use una dey cast cruise. You understand? If I wan do you wetin I wan do you, as you know people wey know me, na so I still know people wey know you. Itobo mwẹ, be me by myself, I go house. You understand? Itobo mwẹ a rrie owa, I ya ru emwi ne iran ru ye uwa ru. Una think say as una vbene uwa zuọ na, wa bẹghe vbe wẹ agbọn wa ye vbene uwa mu uhunmwu da rrie agbọn ye. Agbọn zẹdẹ a fi werriẹ, Abobi. You understand? Abobi, agbọn zẹdẹ a fi werriẹ. And wẹ wọ Jerry or whatever. U ma danmwehọ emwi ni sẹ, U na deba ọvbokhan wẹ a tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ ne iye mwẹ, tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ. Abobi, you are a learner. You dey learn work, you small. You too small na, you dey learn. You understand? If you are a responsible man, you no fit join your wife dey craze for social media. You no dey feel me? How many times you don see my wife come dey follow me dey kpemajọkọ for social media? Because she's a responsible woman. A responsible woman no dey do social media like that. If dem wan do social media, dem do it in the right time. You understand? E get the kind social media wey responsible women dey do. Either dem dey pray, dem dey do church, or dem come out, dem come advertise their market, not to insult people. You understand? If dem dey do market online, online marketing, dem come out, dem come do their advert for market. If na church dem dey go, dem come out, dem come dey pray for church. No dey feel me? Responsible woman na dey clear you so, Abobi. You understand? Irresponsible woman na dey come out, you come dey insult person children, you come dey insult person mama, insult person papa, dey insult person family. Abobi, una still dey learn work. No dey feel me? Una dey learn work. Make una go do better thing with una platform. Make una make people happy. Make una no dey bring sorrow dey give them again. Una hear? Make una no dey curse person papa, curse person mama again. Una hear? Make una go work. Una know say una dey work, una get work for Germany. Germany give una work. Normal, make una focus, snap picture. You hear? Abobi, you still dey learn work. You hear? When people call you an ignorant, you use your mouth tell yourself say you no be ignorant, no be the one you dey do am for person eye. You feel me? People wey better pass you dey the world na, no be you better pass na. You dey work for Germany, no mean say na you come get pass na. Adoro get pass you with idea. You understand? For where I dey put my clothes, eh, I still get about 15 new clothes, 15 new clothes wey I never wear, I hang them there. For where I dey put my clothes, if you reach there, you still see clothes. I no dey wear even this one wey I wear so. You understand? I no dey wear those one wey una dey cut online. All those AliExpress, Abobi. You hear me? Abobi, calm down, focus. You understand? Vbe ọvbokhan la owa, wẹ ne ọvbokhan ghẹ gbolighi vbe social media. Ma understand? Unu gba wẹ miẹn ọvbokhan imẹ na do a lele imẹ talọ vbe social media, vbene ọvbokhan Edimofi lele Edimofi talọ, vbene uwẹ vbe owa wẹ vbe do ẹre ni, vbene uwẹ vbe ọvbokhan mwẹ wẹ do ẹre ni. Focus, Abobi, you dey learn work. Responsible women no dey talk too much for social media, okay? Responsible man wey get woman for house no dey follow him wife dey craze for social media, Abobi. Focus. Yeah, learn work, yeah. You dey learn work. Abobi, you never start. You never even comot for house. You are small. We yet when you think say we wey dey watch una no know wetin we dey do. We dey watch una na, we dey observe una. We know say mẹ wetin una dey do for social media no good. Na curse una know how to dey curse people. Una dey learn work. You understand? I can imagine. See, and this one I open, make everybody hear am well. I play, no say na two times I play am, make everybody hear am. But you come out, you dey insult my pa, insult my mama, insult my family, insult my wife, insult my children. You see, where I never insult your own. Abobi, you dey learn work. Look at the way you are prouding with yourself, with your fake life. Wa proud, wa proud, wa tin fun emu, wa proud in egbo. Abobi, you dey learn work. Abobi, focus. You dey learn work. You understand? Two couple cannot be crazing together. They cannot be mad together. One supposed to dey mad this side, one go calm. But the two of una, you get una take dey. The reason why I never insult Esther, Esther na woman. I no get time for am. Abobi, focus. You dey learn work. You understand? A ma biẹ ọvbokhan mwẹ sẹ vbe ẹdẹ ọkpa, ọvbokhan imẹ rhie phone, ọ rhie dagbe, ọ wetin irẹn wẹ live video. Dem no born am reach like that. Na my power. You understand? Abobi, you dey learn work. My babe, a ma biẹ ọe sẹ vberriọ, ne ọ ladian vbe live video do a talọ. Abobi, you dey learn work. You understand? Bobby, you dey learn work. Ah boy, you too small. I never dey do live video one day, make my wife interrupt my live video, make my wife come dey follow me dey challenge person. You see when na you and your husband dey challenge me now, you see when me and my wife dey challenge you. Abobi, you dey learn work. You understand? You dey learn work. You never start. Uwẹ wẹ winna, Bobby. Go learn work, go dey well, stay well. Focus, go sit down well, no reason yourself. You never marry, you hear me? And Bobby, 3 o'clock for night, your wife go dey do live video. You dey learn work. You dey learn work. Do a tie agbera gbe iye, do a miẹn ogun agbera, ogun agbe iyuẹ, ogun agbe ego, ogun agbe erhugo, ogun agbe erhugo. And Bobby, you dey learn work. Person wey you dey talk to no even insult you, no even talk to you at all. Then you dey talk your own. Wey be say your wife go come out for social media, everything wey wan talk na trash. You understand? E dey come out for live video, no even get wetin dey take dey advise you. The thing wey come dey talk na Ogun go kill this one, Ogun go kill that one, Ogun go kill the other one. Many, many swear. And Bobby, you dey learn work. And Bobby, you dey learn work. Grow now. Wetin dey worry you? You know the reason why I dey talk to you so? Me and you na blood. Na im make I still dey talk to you like this so. You dey learn work. Abobi, you dey learn work. You never start. You understand? Dem no born my wife reach like that. Make me and my wife come dey kpe majoko for live video. Abobi, you dey learn work. Even if my wife dey receive call, dey receive call, dey talk to person for phone, even dey shout, me and person dey mad each other. You can never see me, I go interrupt am, or I go dey talk put for inside the video, or I go dey talk for the background. E no dey. Abobi, you dey learn work. You understand? You too small. You be Bobby. You small. You understand? I go continue dey do am. You understand? I go continue dey do am. Abobi, make una go use police arrest mama. I wan make mama go Abuja. You hear? Bobby, you dey learn work. The reason why I dey reply you, because you be my brother. For one side, you get why? Bobby, you dey learn work. You think say wetin una dey do for this social media so e good? Wa rhọkpa, emwi hia ne uwa vbe social media, ẹ ma, ne uwa ya unite kugbe, ne uwa khu eghian roro uwa, ne uwa gba guọghọ eghian, uwu uwa na gha guọghọ egbe uwa, igbinna na gha de fua, a gha tie ẹbọ nọ na, a tie ẹbọ na, from year to year, a i miẹn emwi ọkpa ne ọ make sense ne uwa tama gberra te uwa do tie ẹbọ ne emwa, uwa do tie ẹbọ ne nọkpa, uwa do ru ọghe nọkpa, uwa do ru ọghe nọkpa. Fine. Ma bẹghe ne I ke guan sin nian, ma bẹghe ima tie ẹbọ nuẹn. I never insult you. Wẹ miẹn vbe tie ne erha, tie ne iyuẹ, tie ne owuẹ. You don see me say I don insult your papa, I insult your mama, I insult your wife, I insult your children. But you, you don insult my own. So una see am so, that is where you are an ignorant. Ẹwẹ uhin. Abobi, you still dey learn work. Bobby, you dey learn work. You never start. Na me be Ugo Odogun one name. You never start. Bobby, you never start. You see small. U kherhe na, u kanmwa. I see where you dey rake, you dey rake for with your wife, you dey rake for your wife present. Baby, you small. Ah, Bobby, I dey wait for una tomorrow. Make una dey talk. Na the last video wey I wan even still do for una be this. Next tomorrow, on Sunday, next week Sunday, I'll still carry your wife come out. Yes, social media judgment part 6. I'll sentence your wife. Do a rhie ukoro ne u rhie ukoro. Ọmwa ne ọ ma sẹ uwẹ, a ye ya wẹ comedian ma wu uwẹ ne ọ zuọ. Ma, Abobi, you dey learn work. You dey learn work. Na so go go fuck person wife. You go fuck person wife, na your prick you take fuck am. Una just dey feel say for the fake life una dey use, una just dey feel say when una dey the live video, una be Lord, una be God, una do our Viali Express ye gbe nẹ, why do I kati kati, do I mati mati? See am, see polo wey I wear. See am, make I show una the label, polo wey I, see am. Ni le polo. Ni giagia kua na ma wẹ. See am. No be AliExpress. I tobọ mwẹ ya dọ 35 euro. Nene mi ti wẹ. Gọe, sian, mu na sian. Sian, this, sian, the sales before na 69. Abi? Ẹhẹn. Yes, 69. The sales before na 69. Then they come put am for 30, for even 43 euro sef. Sian, 43 euro. 43 euro. Abobi, you dey learn work. You understand? I ya AliExpress. Ne iran ya mu chain ne ọ ma gba. Ne iran ya mu chain ne ọ ma gba. Avbe chain ezuọ silo ye egbe. Eh? Ubẹghe ọna ni wẹ, irhi kẹkan ni wa mu ye urhu na. I mu ye urhu is better than. Abobi, you dey learn work. You understand? Abobi, you dey learn work. Uwẹ winna. So, my dear, I don't play with children. Ibiẹka wa ni khin na. Ibiẹka wa khin, I don't play with children. I gu ibiẹka ku. Ọ gha ma vbene Eddie Murphy ye ban ọguan ban nẹ khin, mẹ mu ogun ladian ya wọ, ya wan ogun ye Eddie Murphy uhunmwu. Ẹ vbene ibiẹka vbene uwa ye na. Una be children. I don't play with children. Una understand? I love you. I like you. I love you all. No matter who tie ẹbọ ne erha mwẹ, tie ne iye mwẹ, tie ne ẹgbẹ mwẹ, I still love you guys. I still love you, Bobby. Bobino, I still love you. You know why they call you Abobi? You be small boy. Na make me dey call you Bobby. Understand? So the reason why I dey talk to you, so why I dey follow you, dey kpirima jọ, 'cause I want me I dey use you cash cruise. I no get wetin I dey do. One. And number two, you be my blood. We don drink the same water together. You feel me? Me and you don drink the same water together. Ehen. Na be the reason why wey be say me, I no just get your time at all, Abobi. Na make me just dey follow you dey fly so, Abobi. Take am easy o. Take am easy, you understand? Take am easy. If no be say me na live video I for dey talk so, I wish na face to face me and you dey talk. E get word wey I for tell you, you fear head. Take am easy o. Dey play your tape well. You understand? But me now dey tell you now say me and my wife no fit dey craze at the same time for social media. You can never see me, Ugo, Odogwu Akataka, Nwankeme. You no fit see me. You can never see me say I dey talk for live video. My wife come dey interrupt. My wife come dey talk put. A ma biẹ ẹsẹ vberriọ. Dem no born am reach like that. You understand? You dey feel me? Na my audacity, na my power and my audacity. You dey feel me? Na say dem no know my wife. Erriọ iran wẹ ọvbokhan mwẹ rua vbe ọkpa. Ii. Ọvbokhan mwẹ rua vbe ọkpa. I gha ya mu ẹbọ gbe uẹ ban nian, wẹ ọvbokhan mwẹ gha gele rua vbe ọkpa, emwi ne agbọn ma wẹ egbe. Ẹ ọvbokhan mwẹ ma na rua vbe ọkpa. U ma bẹghe okuo vberre. Una dey use wisdom. Ẹmwẹ ma na kunu rre nẹ, ẹmwẹ ne ọ kunu, ẹmwẹ na kunu rre nẹ, ọ na de fua ne ọ ye vbene a kọn ọhọ, ẹ gu ẹghẹ iran rre yi werriegbe. Una dey be careful. Una hear? Una dey pin una mouth sometimes. You dey feel me? Wa bolua. Abobi, you dey learn work. Yeah. How many responsible men you don see for social media wey dem dey talk, their wife go dey interrupt? How many responsible women you don see for social media, dem go dey talk, their husband go dey interrupt? Abobi dey learn, you go learn work. You dey learn work. You are small, u kherhe. E wa ghe wa guan ban. You no dey talk out of sense, you dey talk ignorantly. Uwẹ guan vbene a na miẹn wẹ, u ma na tọ na vbe na ne ọvbokhan mwẹ vbe mu wẹ mẹ ru. Abobi dey learn work. Focus, go stand, stand wey me snap picture. No follow go do girigiri again. I no dey wear 15 euro polo. Abobi, polo wey I dey wear. I no dey wear 15 euro o. Understand? Yeah, Bobby. I mwẹ ọkpọn, I no get clothes. I mwẹ ọkpọn, but I yọ ghe 15 euro. Yeah. Abobi, learn work. No be me you suppose to dey insult like that. Like, ma ka tie ẹbọ nuẹn. I plan for everybody just now, and I make them watch am. Abeg, for una wey no dey here since, make una go watch social media judgment for my platform, social media judgment part 7. Then, make una come go watch Esther Talk Show, wey Esther Talk Show for insult me. Make una see the difference wey dey. Make una hear wetin I talk wey dem dey insult me for. Abobi, you dey learn work. You dey learn work. Uwa ewe winna na. You dey learn work. You can never see me talking on live video, my wife will interrupt. You dey learn work, Abobi. Even my wife go dey talk on phone, go dey talk to people for phone, I no dey interrupt. Maybe ne iran gbe isẹ vbe phone, interrupt yọ. But ọ gha uwa ne ọ zuọ nọ, wa talọ yọ. Abobi, you dey learn work. As me, I dey kpere ma jọkọ for live video so. My wife no fit still join me. My wife no fit join me dey follow me dey talk for live video as una dey do una own. Abobi, you dey learn work. You understand? Na so people dey fall, I dey want, I dey find viewer. Na me dey find people for social media take make money, take do something for myself. Ighe social media, my Bobby, Abobi. I rhie ighe social media. I mwẹ 1 naira ni miẹn vbe social media, Abobi. Na una depend on social media money, Abobi. I dey eat well, I dey chop well, I dey well. Aga ne ọ rre ipalọ mwẹ ma gba, but expenses ni mu khian. Arria na rria vbe u muẹn. Aga ne ọ rre ipalọ mwẹ bolo nẹ, but arria na rria vbe u muẹn. Arria na sa rria vbe, you no fit carry am. My expenses. If I tell you how many people I dey train for school, I will yin how many people wey I dey train for school. As I dey tell you so, I still get papa, I still get mama, complete. I am the one taking care of them. Ọkpa rre ẹvbo ebo vbọ. Abobi, you dey learn work. No use your own, no compare me for one bit. Abobi, you dey learn work. I get junior ones. I get children for Nigeria wey I dey take care of. Abobi, you dey learn work. You dey learn work. You never start. Uwẹ, uwẹ winna. Abobi, focus. Stand where me snap picture. You understand? My babe. Ẹ wo, ọvbokhan mẹ, mẹ i khama uwẹ na. My babe, my babe. Babe, now dey tell you so. I can never dey do live video, my babe go interrupt. You dey feel me? Abobi, you dey learn work. No use your body compare me. Focus, go stand where me snap picture. Uwa, uwa winna. Imagine, emwi ne uwa do ta vbe live video na, for una mind, na wa wẹ te uwa do bully mẹ na. No. Uwa do zuọ, ezuọ wa do zuọ, ne uwa for vbe khu uwa na wẹ a ya ọkọn bully go. I wa do, ima ya bully go, a wẹ comedy na, a wa bully ẹre, ima ya bully go na. No, you don't bully me, you bully yourself. Because emwa ni bun ni watch uwa, iran vbe watch video ni wẹ, I ma insult uwa for one day. I ma insult Esther. I ma insult uwẹ for one day. Out of hatred, rhunmwuda wa wẹ I gha deba Monica. It's out of hatred, my dear. Abobi, learn work. You dey, and focus, stand where me snap picture. Learn work. Me I leave una, my battery remain 3%, my people. Jerry Omogiade, go learn work. Learn work. You dey learn work. Uwẹ winna. Focus. Stand where me snap picture. Focus. You understand? Responsible man wife no dey do live video too much. Responsible man no dey interfere for his wife live video. Abobi, focus. You understand? You feel me? Mọ do ta vbe live video wẹ kpowẹ ọvbokhan wia. Wẹ tobọ wẹ ye unu ẹta na. Abobi, focus. No dey talk anyhow again. You understand? Vbene wẹ wa ye ni, wẹ wa deserve a drilling. A wa drill wẹ with better style. Focus. You hear me? So, my dear, I no send you. I no get time for your matter. You see, since when I dey talk since, I never insult your wife. You know, since I never still even insult you. Since when I talk since, wa ma ye vbe ẹbọ ne uwẹ gha tie ne imẹ ban. So, evba ne uwẹ na rẹn wo mẹ, you still dey learn work. Abobi, go focus. Next week now, I wan do part 9. I go still bring your wife come out. Emwi ne a ru wẹ, e social media vbe akpọ na talọ. U miẹn emwi ru, wa ma gbe, wa ma do gbe mwẹ nian. U ya ma do wa do lele mwẹ gbinna nian. I ya ye vbe sẹ Dortmund vbe akhuẹ, de Dortmund abi Düsseldorf, iran wu wa ye vbe odọ. Wa ma do wa do gbe mwẹ nian. You no fit na. You say you wan follow me fight. You wan die. U khian wẹ na. Eddie Murphy ne erha uwa ye bun ẹre, iye, I peel his knees, his two knees like this, I peel am, when I call am, when I ask am, wẹ vbe ugua ru wẹ, I peel eni, I peel igbọn ghẹ. You understand? No be all those one wey una dey do for live video, wa kiọkiọ nẹ vbe live video. Nene ọ zuọ ne uwa wẹ erriọ ni gha bolo mwa ua, erriọ ni gha bolo mwa ua. Wẹ ne ọ ladian na ne ọ rhie obọ otọ. Wẹ ne ọ ladian na ne ọ wẹ ne ọ mi. You think say I go come out for live video, I come dey tell una say, hey, I do a tie ẹbọ nẹ werriegbe ẹ o. Ikhiokhi a ua. Vbe ọghe Europe na, mẹ frustrate irẹn nẹ, irẹn ghi dẹgbe miẹn emwi rhọkpa vbe Europe na. Vbe ọghe Europe na, I frustrate ẹre nẹ, ẹ ghi wu, ẹ ghi miẹn. Abobi, focus. Make una go focus, abeg. I use God beg una. Make una go learn work. Una dey learn work. Make una go stand well, make una snap photo. Esther. Next week, I go still come out, I'll put your name. Iyo na gbọmọ zẹ eghian na emwi ne ọ rrọọ ẹkpẹ o. Make you do wetin you wan do. You hear? Find anybody, anything by thing. If you say me I by myself describe my mama house for you, I go still describe am o. Make you go hold my mama for Nigeria. Una think say uwa wẹ muẹnmuẹn ne ọ yan wẹ ọzọ wẹ obọ na mu. Abi, vbene uwẹ na rẹn wẹ vbe mwẹ uwẹ vba, except uwẹ, uwẹ ghi vbe mwẹ. Wẹ, agbọn ya a ye owa, wa ya mu nọ lele ọmwa kpa vbe owa rre. Ya muẹn. Ne u ghẹ vbene a muan ni a ya mu ọghuẹ. Wẹ, ikhe e Frank ne uwa ye, de, mẹ ma ọnii a make sure ya bọ ẹre ni. I wa wẹ ikhọe ne uwa na ye police mu erha vbe owa, abi mu iye vbe owa. Ẹ mu erha vbe owa. Go try am to my own. Ne uwa bẹghe vbene a ya wẹ. Then I come use, I just believe say I come fold my hand, I do viọ obọ akhara ya ghe uwa, I do wan, I do wẹ wẹ vberriọ. Wa lu police, ya lu eni wan asọn. Wa lu eni wan asọn, ya lu police. Wa lu government, ya lu iyeke orhiọnmwọ. Wa lu iyeke orhiọnmwọ, ya lu government. That is me for you. Wa họn. Ikpian bọ kpa ma vbe uwẹ say, take your time, my dear. Jerry Omogiade, you be my blood. Na make me dey talk to you gently like this. You understand? You still dey learn work. Abobi, you small. Ukheregbe, you hear? Mad people everywhere. You and your wife will come dey zuọ for live video. Wa do akiọkiọ vbe live video. Imagine, live video. Wa do akiọkiọ. E topic, ẹdẹ ne uwa ya tie topic ne uwẹ ta ni, ne uwa do ya tie ẹbọ ne imẹ ni, tie ẹbọ ne family mwẹ ni. Ẹdẹ ne uwa ya tie ọnii, ẹse uwa ya ladian vbe live video do advice ọmwa. Ẹse uwa do ya advice emwa ne ima vbe họn emwi rhọkpa, ne uwa vbe advice iran. Ne uwa vbe advice emwa ni vbe zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima. Vbene ima na ye, ne ima na ne uwa wẹ ọziba na, ne uwa vbe advice ima. Ah, ẹghẹ ne uwẹ do ya tie agberra gbe iye ni, wẹ a ya advice ọmwa, iran ya na erhunmwu nuẹn. Mad people everywhere. Una comot for here. All of una dey make noise for live video. No one get sense. Ọzuọ wa ya khin. Wa ho wa. Ọmwa rhọkpa ghi, iran ghi kan ta ẹmwẹ uwa ye emwi, iran ma ghi hu uwa sẹ emwi, wa ẹmwẹ yi na. Wa, una just dey use una mouth dey raise una self. Una no get respect again. Because ọzuọ wa khin nian. Nonsense. You think say as you do am, say I no reply you? I reply you. You no see the reply wey I reply you, so I no insult you. Ma, wo miẹn agbera gbe iye wo nu mwẹ, ogun ọgbera, ogun ọgbe iye wẹ họn wo nu imẹ nian. But ọ ghe uwa nian, ẹ tọ vuẹn. Na tie ẹbọ ne iye mwẹ, tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ, tie ẹbọ ne egbe mwẹ ya. That make you an ignorant. Avbe ọzuọ ni mama.